Bir gün 7 cüce ormanda yürüyüş yapıyordu. Hava çok güzeldi. Ağaçların arasında eğlenceli şarkılar söylüyorlardı. Aniden bir ses duyuldu. "Beni bekleyin," diye bağıran bir ses. Cüceler merakla sesin kaynağına doğru döndüler. Karşılarında Elsa'yı gördüler. Buz gibi güzelliğiyle ormanın ortasında duruyordu. Cüceler şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. "Bu gerçek mi?" dedi biri. Elsa gülümseyerek onlara yaklaştı. "Sizi görmek harika. Ormanda biraz eğlenmek istiyorum," dedi. Cüceler çok heyecanlandı. Hemen Elsa ile birlikte oyun oynamaya başladılar. O sırada Pamuk Prenses de ormanda dolaşıyordu. Cüceler Elsa'yı görünce onu da davet ettiler. Pamuk Prenses gülümseyerek katıldı. Üçü birlikte dans etmeye, şarkı söylemeye başladılar. Ormanın sesi neşeleriyle yankılandı. Birden Elsa bir buz heykeli yaptı. Cüceler ve Pamuk Prenses hayranlıkla izledi. "Buzdan bir dünya," dediler. Ormanda geçen bu özel gün hepsinin kalbinde unutulmaz bir anı olarak kaldı.